Tere tulemast Hiiu staadionile, kus on kohe-kohe algamas siis Eva Tipneri nimeliste Eesti jalgpalli karikavõistluste mäng. Oleme jõudnud omadega siis nii kaugele kui 1/16 finaali ja vastamisi lähevad FC Lelle ja mustades särkides Nõmme Kalju. Väravas on Rainer Emberg ja väljakumängijatena kapten ja mängiv treener Ronald Kulli. Number 6 ajal 11 Kaido Emberg, 24 Eigo Õis, 45 Henri Kaldas, 53 Krister Põder, 4 Märt Meresmaa. Ja nüüd ohtlik rünnak Kalju poolelt. Ja saab hea peale löök ja pidi head tõrjetööd näitama siin nüüd Lelle väravahte. Rakvere siis esiliiga võistkond ja siin nüüd tuleb esimene värava. Jevgeni Demidov lööb selle ära, kui mängitud on 12 minutit ja natukene peale, nii et 13. minutil asub Kalju juhtima Jevgeni Demidovi väravast ja võib öelda, et Lellele see 13. minut oli õnnetu seekord. Ringi sellist lipukirja või sloganit ja vaatame, kas ka tänases mängus kõik on võimalik. See tähendaks kindlasti Lelle jaoks midagi, aga siin nüüd tuleb teine värav. Ja nii on. 2-0 läheb siis Kalju seda kohtumist juhtima. Elhi Tjapkin ja viimase puute siis kolmanda ringi sloganit, aga taaskord, kui ma sellest rääkima hakkasin, lüüakse värav ja lüüaks on Nikolai Mašitšev seekord. Ma üritan selle juttu nüüd lõpuni rääkida, sest muidu tuleb siit veel Lellele ka kiirelt järgmine vära. Võivad roolised särgid Raplamaale ilmselt tagasi sõita. Mingigi rahuloluga, aga siin nüüd pall postis ja 4-0. Ja nüüd Peeter Klein vist see, kes selle palli lõpuks väravasse lükkab. Nüüd läheb palli äärele, Pankevicius on seal palliga nüüd. Suur väli ja siit tuleb ära 5-0. Jah, seal kui tundus, et see pall takeldub sinna meestesse, aga juuga läks ikkagi läbi see löök ja maandus äraves. Kailov ka lõpetab selle sama kiiret, kui see alata sai ja lööb ise kauget peale. Ja vaatame, kas tagasi põrkund pall läheb väravasse ikkagi. Ja Peter Klein on see, kes Kaido Emberg, vabandust siis väravaht Rainer Embergist tagasi põrkunud palli väravasse. Saavad teinekord päris suuri kaotusi siis tipsatsidelt. Siis üks asi, mis meeste kunagi ära ei kaos, on tahe. Peter Klein lööb nüüd järjekordse naela oma kolmanda. Selles mängus 73. minut käimas 7-0 seisuks ja Peter Klein siis kolmas värav tänases mängus, kot purustamas 5-0, see juures mäng on Velko koduväljakul. Siin nüüd lööb Klein oma neljanda selles mängus ja kaheksanda siis Nõmme Kalju kasuks 79. mänguminutil see juhtub. Nurgalöögi järgses olukorras Peter Klein. Ja ühe minuti siis kohtunikud sellele mängule ka lisasid. Tanel Üprus vilistab 8-0. See kohtumine lõppes.